Мы находимся на урочище Вистрово, площадь 72 кукурузы, гибрид Полесский. Вот, как видите, початок выполнен полностью, находится в фазе восковой спелости. Вот это то, что надо для заготовки силоса. Это вот. Спецыяліст з 40-гадовым стажам адкрытага акцыянернага таварыства «Лапаціна» Ілля Каспяровіч адзначае, ураджай кукурузы ў гэтым годзе добры. Кажа, сакрэт у правільна наладжаным тэхналагічным працэсе. Пад кармавую кукурузы гаспадарцы адведзена 900 гектараў. Значит, кукурузы почему отвели столько? Мы в прошлом году заготовили силоса 24 тысячи тонн. В этом, вот по виду на урожай, мы думаем заготовить где-то 27-28 тысяч тонн. В прошлом году мы еще кормим прошлогодним силосом. Значит, мы планируем где-то заготовить вот зеленых травянистых кормов на условную голову. Уже есть 17, еще до 27 центнеров кормовых единиц на условную голову травянистых кормов. У нарыхтоўцы кукурузы задзейнічаны два здрабляльнікі. 9 адзінак тэхнікі бесперабойна адвозяць зеленую масу з поля. 9 лет уже на его. Немецкая техника, техника хорошая. Ну а так, работать надо и обслуживать вовремя, и все будет нормально. У адкрытым акцыянерным таварыстве «Камароўка» Брэсцкага раёна пад кукурузу адведзена больш за трэць пасяўной плошчы – 1300 гектараў на корм для ўласных патрэб. Ураджайнасць менш за мінулагоднюю, але ў камароўцы ўпэўнены, для гаспадаркі нарыхтаванага хопіць. Зависит от разных полей тоже. Где песчаная почва, там уже поменьше, похуже урожай. На таких вот здесь вот получше. Мы начали так неделю назад убирать. В первую очередь убираем посевы, которые подгорели во время летней засухи. Вот. Ну а потом дальше пойдем массовую уборку. И думаю, за дней 20 мы уберем всю эту площадь, 1300 гектаров. Убрано почти 200 гектаров кукурузы. Средняя урожайность где-то около 300 центнеров. Захоўваюць нарыхтаванае ўжо па добра адпрацаванай тэхналогіі. Закладка толькі ў траншеі. Яны зроблены такім чынам, што тэхніка можа пад'язджаць з абодвух бакоў, што дазваляе лепш утрамбоўваць сілас. Неабходна пільна сачыць і за тэмпературным рэжымам, не больш 40 градусаў, інакш сілас страціць свае кармавыя характарыстыкі. Кукуруза, наверное, уже издавна считается самым питательным, самым лучшим кормом для крупного рогатого скота. Самое высокоудойное стадо всегда кормилось только именно кукурузным силосом. У нас план заготовки в хозяйстве 35 тысяч тонн силоса кукурузного. На сегодняшний день заготовлено уже более 5 тысяч тонн. Больш за 150 тысяч гектараў адведзена ў гэтым годзе ў вобласці пад кукурузу на сілас. Пятая частка ўжо сабрана. Сярэдняя ўраджайнасць па вобласці 277 цэнтнераў з гектара. Гэта больш за мінулагодні паказчык. Лепш за ўсіх спраўляюцца з пастаўленай задачай аграрыі Пружанскага, Бярозаўскага і Жабінкаўскага раёнаў. Усяго для гаспадарак вобласці плануецца нарыхтаваць 400 мільёнаў тонн сіласу. Марыя Кобіц, Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, Аляксандр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».